Wëllkomm bei Carilux. Ech hoffen iech geet et all gutt. Haut maache mir Quarkbällchen. Dofir brauche mir 500 Gramm Miel, een Pak Vanillzocker, ee Pak Bakpulver, 250 Gramm Zocker, dann nach 4 Eeër an fir Quarkbällche brauch een natierlech och nach 500 Gramm wäisse Kéis. An elo geet dat rucki zucki, well mir mëschen fir d'éischt déi dréche Saachen. Sou, a lo maache mir nach d'Eeër dran, de wäisse Kéis an da si mir sou gutt wéi fäerdeg. Meng Hänn si lo schéin propper. Lo als nächst wäerte mir d'Fett op 180 Grad wiermen an da kënne mer ons Bulle man. Bis gläich! Mir huelen zwee Kaffisläffel an da forme mer ons Bullen domadden. Maache mer se dran. D'Bulle missen normalerweis vun sech selwer dréinen. Bis se schéin brong ginn. Lo huele mer se raus. Hei ass esou een wou gutt ass. Sou. Wéi schéin dat ginn ass. An dann maache mer et op Pabeier. Nach e klengen Tipp, Wann dir wëllt dass är Bullen besser schmaachen, giff ech nach e bëssen Rum dra man. An dobäi wënschen ech iech natierlech ee gudden Appetit! Nach eppes, Ech giff mech immens op e Like freeën an bitte abonnéiert ons Kanal, déi si gutt. Gudden Appetit!